Hindi ya mathako ma mubira wa maguru kuri mbeu njithi gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga maria marugamirirwo ni muhuraniri wa giturwa kia ubunge na tigiti wa kiama kia UDA mirima ingi. Mathako maria megwikinyitio ni ambunge John Kiarie wa Dagoretti ya muhuro, Charles Njagua wa Starehe hamwe na atongoria angi. Muoroto ari kunyitirira mbeu njithi. Atongoria aya mambiriirie na gukirira thirikari kumana kwambatira gwa thogora wa muturire, makiuga namba nene ya Kenya ni marahatiririka, makiuga makinya ma naihenya ni magire gutacukio niguo kuhuthia muturire. Mwera ni kuri ihinda ria itherũ na ihinda ria kahinde meruka. Mutu riu ukinyetie mbei cigana? Mutu ni uragurika, maguta ni maragurika. Niye ngererwo nderitwo kindu gitongagirirwo mbei no cumbe ni wongereirwo mbei. Oho ni mahuriire ndebe mutongoria wa kiama giki William Ruto, makiuga mubango-ini wake wa bottom up muoroto ni kwarahura Kenya kuma ukiini uria magumeire. Ni mugiikeria Ruto kura? Ruto ni mukamuthurira jesi yake? Ni mukuga ni bottom up na ni mukuumira? Tunajua tutashikilia wamama, tusaidie mapato yao, si ni kweli? Sasa mimi nawaambia hapo juu kwa president. Si mnajua president wetu ni nani? William Samoei. Mimi nataka niambie kijana wa Mwea, yule kijana maskini, yule kijana anasema hana mzazi, yule kijana anakosa fees, yule kijana anacheza ball hapa, siku moja anaweza kuwa Jaguar ama akuwe Mariga. Si ni ukweli? Hindi ya mathako maya ligi-ini ya Mwea, timu ya Kiriko niyo iyukitio hotani ikianura timu ya Gakungu mbao 4 gwa 3 mikwanjo-ini ya penalty. Riu mirima ingi akiranira gutwarithia na mbere ligi ino niguo kunyitirira mbeu njithi, nao mbeu njithi magikenera ndeto ino makiuga ni mahotete kwiyeherania na maundu moru ta kuhuthirwo ni ateti ihinda-ini riria kampeini. Ligi ino ikoretwo igitutwarithia wega, ndeta muyuthi umwe no njiga ni njaga nundu wa ikoretwo ikuria talent citu. Game yuma sawa, nituma 0-0 no twakinya penalty matuika ma gutuhota, no game ni njega, marefari ni maturuthiria game njega. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.